Tá go má mar sin a cháde tá fáiltear bhisteach go dtí sin ar an le inmh. Tá farin as an tólinn, tá sin opsala inmh deir sellum, agus sin an Dr Eugene Costello tá míle fáiltear Eugene inmh. Agus is starí agus seandálaí an Dr Eugene Costello agus há sim ar leithige is saol tuaithe agus fear meoireachta thuaisceart na hOrpa ó na manaí sinne go dtí an neo-hísteag. Chríochnaigh Eugene a ghochtúireacht in Ollscoil na hÉireann Gaillimh chabhí sa siadeag, Buailteachas le scoláireachtaí IRC agus Hardiman. In iad san fuair sé cóilteachtaí iarghochtúireachta in Ollscoil Notre Dame, in Ollscoil Stocólm agus le déanaí an NUI i Coláiste na hOllscoile Corcaigh, áitir sé muoine sa Stair agus sa Teandálaíocht réin. Tá sé tharnéis sa tólinn inis, tuis go bhfuair sé Jonas mór taide an Swedish Research Council mala le cóilte Mary Skłodowska-Curie. Agus tuigeann siad gandát ché chu measúlas atá na cóiltaí sin. Tháinig a leabhar amach sé sin Transhumans and the Making of Ireland's Uplands, tháinig sé sin amach fiche, agus ó hinne le tá dúis na ACIS, America agus NUI brunta ar Eugene chuma, agus beidir go bhacha cuidiú chuma cuidas na PC simúla i scríb Eugene ar RT Brainstorm freisin. So mar sin tá fear na fáilte rot in Eugene as an tólinn gur míle mágat as bhelinn agus as glacha leis a gcuire agus fág mé fótainn mar sin. Míle mágat Fádric agus go míle mágat as an gcuire héin. Tá chun an Greenish share almost fader. Sinne, tá sin le fiscin down bhfuil. Tá. Good. Well, gomagad a ríiste a Fádric, tá chun caintinis an Buailteachas agus an róla bhí ag an Buailteachas is Stair Shóisialta na hÉireann. Tá díreachtaréis críochnú suas i Corcaigh agus mar dúr Fádric tá sa túlinn. Nish. So, nuair éicimid go generalte Stair na hÉireann agus nuair swinimid na topací atá le fiscint ann, is anna vinnig a bhín béim ócáidí móra agus ghuine táchtacha idir níor Fádric agus Crummal agus Micheál Cuileáin. Agus gandát bíon obair á dhéanamh an Stair Shóisialta agus an Stair Eacnamaíochta chumá. Ach is anna vinnig a bhíon béim an Stair sin tharlaíonn héis an neo-hísteag. So anna chuid ní bhíon radharc going an gosmhuinter nó an gná héal. Nis gandát in obair an Comisiún Beilidise hÉireann sna trocadaí agus na dachadaí, bailíoch anna chuid ólais mar gheall an gnáhéal a bhí ag daoine an cosmhuinter féin dua in éireann. Ach há cúpla deacracht de buintle sin obair sin, ní héan nach raibh na oibrithe sin macánta agus nach ráidir gomá héamh rudí acadúla de, ach gur ás deacrachtaí agus feibanna as an obair sin, just go hindíireach tar éis an tólascaléir bhailú. Mar hampla, déadfárá gur regions of lasting difficulty atá sna tíorgrechanna atá san iarthar na hÉireann. Seo smuoinmh ón seanna antropolíocht atá le fiscint go láidir abermíist sna fichidí agus na trochadaí agus go bunúsach gur cheap daoine tíreolaithe agus antropólaithe go raibh stocha daoine níos coméidí in áiteanna le. Mar hampla iarthar na hÉireann nó tíorgrechanna nó timpeachta atá beáí níos deacra ó thaobh tíre de. Agus go raibh daoine níos comáidí go nádúrtha ann. Agus dá bhharson go raibh in iarthar na hÉireann go raibh éire ársa le fáil ann. Ní gá
dar losúd, dar le Easton Evans agus mar sinnde. Ní bhéon rá féchant go géir hafid Stairúla agus an seandalíocht, mar bhí éire arsa ann go fóil in hÉireann na hÉireann. Agus níor gá ach dul siar go tíor chunnel nó go Conamara chun éire na meaníisna a éiscint. Agus si an aibetá lei seo ná is dócha go mbíonn pobal tuatha préachta in am. Agus is dócha nach bhfuil go leor agency a aithint agus a thuairdómh ins na stadéir seo. So an chéiste tá Corcaigh ná an áiteanna ar an imil sléite agus cnic agus an iarthar go generalta. Well ar an géad dultí is déadfárá gur áiteanna ar an imil iad, mar tá anna chuid neamhchíntacht ag buintló mar hampla mar dúirt. Is tíir an dechar iad na cnic agus na sléite mar hampla dámich ceol ann, tá si daintéireach, tá si dechar de bhaile áil a ríist agus cosáin áil haar neis go dtí an míntír. Agus dámich gortú agat bheith fáid riblóid. Rih aimseir an social welfare bheith sé anna dhechar dit airge de bhailú de chlán dámich neidir cospriste agat. So bhí daintéirí ann agus bhí isig daoine na daintéirí seo. An nuasar sin sa tradiisiún béal agus begisig daoine ag rainn na Gaeilge an son agus a bhiontar an méid seo. Go bhfuil cnic agus sléite ní bháin in éiring ach in áiteanna eile i dús go na hórpa. Go bhéchann siad sais limistéireach sa tradiisiún béal. Nis gan dat bhí rudí eisteacha le fáil in ngach cearn den tíorcach, mar hampla déad fabúla le cailech nó leis an díal nó le mactíre in éon áit féin dua san Eorp. Ach tá sé le fiscint na tradiisiún béal go bhfuil rudí eisteacha níos dóchaí in áiteanna ar an imil. Mar hampla I láfscríbhíní a bheith lidir sin éiring, cíimiid mactíre, mictíre in anna chuid scialte. Cé nach ráidir de fáil sa tír in éachar féin níhuistíag nó agus gan dat féin bhíhuis. Tá siad ann mar thiombal. Agus gan dat tá cailecha, tá siad san le fáil anna bhinic I tradiisiún mar jouler chnic ó Conamara agus ó bhío. Agus cumála sin bhí seans ann go muideach do chuid baine ag a díal nó ag a gaiilech nuair a chasadar I bhfuirm georia nó ana bhí de hais éigent. Agus níos meas a fós ná an echiisce seo créatúr atá le fáil nó a bhí le fáil in iarthar na Halaban agus gan dat san Ísland chumá agus seo ana bhí a bhí anna dainséireach ar chlí dá mefa I déanaar tharíthe thuasar chnoc nó ar an clíomh. So me chuid taid a héin tá me géirigh ahreithinú a dhéanamh ar an imil seo. Agus tosníonn sé seo le analís Stairúla mar hampla tafid cosúil leis an down survey agus rentals atá le fáil ó a stáiteanna san iarthar mar hampla thuas an seo in leann chulam cile. Fuoin si cosúil le Griffiths Valuation agus tafid a bhuineann leis an dalún agus chuna sa bhí tionóntaigh marachtáil san áiteanna seo.
nuas ar sin tá gan dat an Bélidas, agus tá seandálíocht comá atá le fáil trí obair farce, mar hampla íorsmuí dus na Boháin a bhíoch írí agus trédí ag fannachtan tú. I rihantáigh ag stúra agus ag fear amach dus na behí cúsans na clink. So tríd na faointí seo go léir is féidir afra nua dhéanamh, mar is féidir éiscint go raibh sléite agus cnic lárnach ins na sochaí seo, gráidir táchtach agus gur achmhainn háchtach a bhí ann ins an féarach saoraigh. Agus go háirithe tríon Buailteachas an so in leann chun an cile is féidir le rá bhla fearna éiscint an clochán atá sa ghlán agus mína sile atá beganí níos fuide ó thuaig. So an clochán sin an baile agus mína sile sin an féarach saoraigh, so mín stocha go gílíonn sé sin uaireanta féarach agus mína sile, so Mountain Pasture of the Willows I Míorla. Agus bhí buint idir an dá idir na Bailte seo is féidir le sin é dhéiscint ins na faointí Stair Shóisialta. So bhí buint ann idir na Bailte seo de bhar an Buailteachas. So cad is Buailteachas ann, cad is cúis leis? Well, is dócha tá a gceist ná daoine ag boga go séasúrtha idir a Mailte, san ísiltír, agus na cnic, agus an féarach saoraigh go bhí ann. So bhí sé den ósacha is dócha boháin a chaméid ins na cnic, agus beigh a thuairt ann go séasúrtha go háirithe don saora chun an féarach son a bhaint amach, agus ag an ann céanna chun talamh a spáráil ag go baile, mar hampla chun orna agus cuirce dhéanamh agus chun níos mó féar a bhaint I mína lúnasa, rud a bhí táchtach dus na beigh tríon gíre agus chun iad a bhreachtant. So tá nósol le fáil in annachhuid áit na Trastan Hórpa, tá sé fós á cleachta sa Rainc agus sa Romáin agus na Pyréní mar sinnda. Agus bhí sé le fáil an éireann comá go dtí an uistíag agus in áiteanna ar le mar hampla Acail agus Conamara Has, fiú go dtí na fichidí agus na trochadí sa fiú híis. So chun tachtar neis go dtí an Stair Shóisialta. Ní bháin gur nós simúl acníochta a sé an Buailteachas, ach nós sóisialta bhí ann comá agus bhí táachta buint leis dá bhar. So an chécheist ná cé a bhog leis na beigh seo. Well, an chéad raiarc a aimimiad ná I methe chuimhín takes a chuir an síos ar conas a fuardar is dochan néamh chuimhín I Gilvantáin go háirithe gleann dá lucha. Agus go dat is takes religiúnacha sé hé, sais hagiography. So an méad a hála ann sa takes is dochan ar hála sé go réalíoch. Ach tá lidne ann a bhaineann leis an saoil, leis an gnáthhéal agus le rudaí a bhí agsúla daoine, rudaí a bhí is docha gnárudaí ó thaobh fearmórachta da. So mar hampla, an fear actually a aon cuimhín ingleann dá lucha fearmór bóchéadach I sé hé ó riocht na mí, so fearmór láidir. Agus bhí sé tar éis tacht ó riocht na mí nó beidir ó an lainn ní fiscatíireach, ach péiscéile bhí sé ar cuairt Buailteachas I Gilvantáin ins na sléite. Agus seo an a chéad tagart go bhfuil is a gomséir
an Buailteachas, an bhocail son Buailteachas, nó transhumance. Agus sa faointe seo is féidir ará go bhfuil clán omláin tar éis tacht go dtí na sléite. So tá sais ire nó tréadí ann leis, agus tá chlán go léir ann. So sais nós táchtach a bhí a gceist, bhí annach go dtí tar éis boga. Boga míad a raibh beganín go dtí an néomhí stíag, agus tá sais tagart simúl eile going ó William Wilde ahar Oscar Wilde mar Harlíonse. Agus nuair thug sé cuairt acail in 1836, dúirt sé, during the spring the entire population of several of the villages close their winter dwellings, drive the cattle before them and migrate into the hills. So tá an rud céanna á rá ag siúd an so, go bhfuil na héine dul suas go dtí na cnic leis na beithigh agus leis na cuireadh. Ach nuair éicimid an teandáilíocht, sé sin na hirsmíosan atá le fáil trí obair farce an so an léirscáil so. Seo obair dhéan Theresa MacDonald inán acla. Agus is féidir éiscint go críonan sa nár bhéidir le gachtaine a bhogad suas sa naomhí stíag, mar féin ansa bhí annach daoine ins na bailte mar shampla Cuil agus bailte eile a bhí coscladigh in acail. Bhí na céad daoine ag marachtant ins na bailte seo, agus níl go leor beháin nó tithbúile thuas ins na cnic chun lóistí na chur fáil dóibh. So ní féidir ach abermíist mionlach a bhoga. Cíimi dé sin a ríist an so in arsáineach seo áit a dhéanas héin stadéir nó taide i ri marachtas doctorachta. So cíimiid rá bhailte ag ggósta coscladigh an más agus an áard hir, tá siad an so. Agus bhí nasc agus súd go starúil le rá bhailte eile an cnoc buí agus glúnáin. So rá bhailte eile agus cíimiid an nasc son mar shampla i rentals ón Astát Bheartain. Agus a ríist an so, nuair a dhéanamid cúmparáid idir na tithe bhí ins na bailte agus na boháin, ivrachan na boháin a bhí ins na cnic, tá sé sa léir nach féidir na héine bhoga. Abermíist, fiche nó trochafáin géad mar úsféad a bhí ag boga nó ag aistrú dus na férig saorig. Ach fós héin behachtach an nós a bhí ann, mar shampla deirtar greibh trúr nó cethar chalíní in ach tigbúla nó in ach bráca nó bothóg breithin sé an áit. Agus uaireanta bhí seandína ann chomá. So bhí salúpacht bhí salúpacht le fáil ann agus in éireann le ní ráidir ag aistrú ach abermíist 3 kilométer nó mar úsféad 10 nó 30 kilométer mar úsféad san uchtú agus san éimhí stíag. Pe scéile ardíonn sé scéal ardíonn sé ceist an a háchtach ó hÉireann saolda. Tá na pobal seo agus fiúmháin tá na tailigh seo scartha ó chéile. So catá a gceist mar sin, cad a bhíonn sé sin dus na réimsí seo. An réimse eile iad na cnic, réimse cultúrthéile, agus an raibh saoirse ag na híorí nó na trédathe a bhóg suas na chalíní óga. Well, an géadal síos
nuair éicimid ar an deafad seandálaíochta, déad fárá go bhfuil sais limistéachas ag buint nó odarnas sais ag buint leis na tíorghachana so. Mar hampla, bhí daoine anna nuálach agus iad ag tógant tithe agus beháin húsins na cnic seo. Mar hampla is féidir éiscint I Monána an so in acail gur sais gur aithrig siad fuirim ó bheáin agus iad ag iarraigh an rud a thógant, just gur chrochaigh siad beháin a bhí níos ceorcailí chun doling lec leis an dír réin. Agus aríist I géirí heas nó I bhráthach tá ceansa an yes, tá si tar éis an beháin a thógant díreach hús leis a gluch mór so. So tá si mar chuid an dalamh in áíire. So déad farrá gur dhéal siad don talamh, gur dhéal na daoine sin don tír réin. Mar go raibh sé difriúil, mar go raibh sé éagsúil. Ach ag an céanna nuair éicimid timpeall ar na suíomhanna seo, timpeall ar den beháin, déad farrá go bhfuil lora go bhailech le fáil chomá ag go buaile. So mar hampla an so in Glonán seo ag gheart lár ar as aineach bhí úsáid go sé úrtha ag daoine ón áit hir. Is féidir omarí éiscint. Agus cumála sin is féidir fallí bega éiscint timpeall ar na suíomhanna héin. So tá sais agrú spáis I gceist fiú bháin hús an so. Agus is dócha gur daoine ag cuiineh ar na bailte nuair bhí an spás á agrúacha. Agus gan doubt bhí fear húsans na timpeallachta chumá insta I bhí an táirigh, mar hampla bhí fear agus fearóga ag bint múna insta cnic. So bhí ar ann chumá sa tíorgrach. Fada sa bhí, nach mór fada sa bhí na chalíní agus na óige ann. An béad is a ríist, déad fá ráhéamh éiscint an so chumá. Ar héamh a bháin, déad fá rá go bhfuil anna chuid daintéar ag buint leis an saoirse bhí ag na chalíní mar iarraí. Mar hampla an cinál scéal sin, Robbers and the Captive Girl atá le fáil go forleithans an Eorp. Buineann sé seo le fear a bhí ag iarraigh ben óg na chalína a uadú ón múla nó ó bháin de hais éigent atá sais ar gúilte. Agus in éiring tá sé seo le fáil go háirithe ins na láiscríbhíní ó bhío agus ó ghaillimh. Mar hampla ceann a taifeadach ó bhíáil mar chunacha Roisin na Maníoch in Árasanach. Dearann sé go raibh ben ar bhuaile I féin agus buchail beg. Bhí bracha có ar an slíomh agus bhí siostí samrácha an náise agus bhí an buchail taobh mó. So bhí si héin ann mar ire agus bhí an buchail ann buchailóg ann chomá. Agus tháinig strón séirí fear a bhí 16 séireach agus an rud a dhéan an chalín chun éalútha ná distraction a churthú. So hosnig siise ag ceol agus cénar dúirt siise na focail bhí is ag go buchailóg go maith cad a bhí a gceist leis a gceol. Bhí na focail a gé. Agus na focail a bhí ann ná cethar cuaigis buchail atá ag tíocht do módú téir a bhaile agus fuagar é. So sais fógar go bhfuilm in ein séarthús an so agus tíir síos chun cabharáil os na leids a go baile. Agus gan doubt is é sin a hála agus bhí an chalín sláán sa deire. So just ag tacht ar neis go tapig don siombail sin, don siombail an mac tíre.
in an chuidas na scéalte feimid amach nach mactíre atá ann in áíre is actually is buchalóg nó buchal atá I mun sclépe agus atá tá féidireacht ann go bhfuil siad daintéireach. Ach ag gnán céanna fiú bháil an so déadfa a bhallart áil sa tradiisiún béal mar hampla measam héan go raibh beánaí ná bhéal a gist leis na scéalte seo. Mar in an dála is iad fíor éasta a bhí na haibrithe ag caintló. So nuair a chuig na lads timpeall ag bailú béalidiis, ní rád ar caint le maná chun minic is a rád ar caint le fíor éasta. Agus ní raibh na fíor éasta ann, ní hiad na daoine a bhí thuas ar na cnic is dócha ag bleáin na mó ag maistriú imime agus mar sinnda. So neidir an ráidir in áíre ins na scéalte seo ag chur ráig ar dhaoine óga. Mar hampla coistine I rithinn géirigh ag rá scéalte mar seo chun is dócha ráa chur orthú. Agus beidir gráidir ag stocha impí orthú gan a bheith ag dul thar fór agus I dán I rithinn táirigh. In áíre nuair éicimid ar chúpla faointe eile ón méileadas ní scéalte iad seo ach is dócha cuioinecháin atá gistin so óbhaná agus ó dhaoine eile. Is léir gur spás na fálamtha actually a bhí insna férig sáirigh. Bhín siad ag teacht sina dachas I míle ar na 3 áras ach déadfá rá an éileann go raibh na 3 Cs i gist in sina dachas a bhí acu thuas ins na cnic an géadal si is ceol. Bhí tascuibh go léir an teanachal son thug si an dása ó bhuala léhí, sé sin gur álam an cailín a cheird nu a skillne rioncoirta thuasans na cnic. An ísar sin ag fálam céirde, ag fálam conas behí go stiúra agus conas bó a bhleáin agus conas im a bhaistú. Agus an úsar sin conas cadre bhíanamh. Agus tá sin anna háchtach. Mar hampla I ngálaigh na Halman cíimiid an bhéarsa só. Thug mí ítheann a riar sanári, thug mí ítheann a riar sanári. Is bí mé nucht go críl cuimhníl mar í maidin na háirí. So ní me chud fáíochta go húntaach chud son. Ach just ag chur béime ar an bhocail son nucht is doch go bhfuil is dobbal entendre a gistan so go bhfuil bé mé anna nocht ach bé mé lomnocht chumá leis na maidinin so sin atá rá go bhharsan. Agus an soch chumá in éiring tá cúpla árán ag buint le saoil thuasans na cnic. Bhearm sem a bhlacht do a sagart úd de fós mé agus don té dáirdigh na Baltimóra. Níor bhí siúd a chhlacht mé I dús máige ach ag rink ar na tánachibh leis na gabhna dá cheola. So tá ben atá póstanis ag sa cuiineh gobránach ar na léhananta chaisí leis na gabhna thuasans na cnic agus stocha gur neidir stocha go déon gachród 6 orga tríis tamil ach déadfá rá go bhfuil si ag tuairt leid doing an so go raibh níos má síorséice roimh pósa. Ach cén fá ní bháin go raibh na nósanna seo simúl agus 6 curiosities ar an imime le seaíd. Tá níos mó a gceist an so. Measam go raibh próisis sóisialú arsúl ins na pobal seo agus go háirithe nuair bhíidir a gceistú
go séúrtha go dtí na férig. Agus bhí sé seo I bhfad níos táchtaí an son rihheimsear gorta abermíist ná martá sé aniuh, mar is stocha tá an saoltar éis a hrúis ach rihheimsear a gorta ní bháin an éing ach tras an hhorpa féin dua hí sosialú táchtach agus riachtanach de éon sochaí tuatha. Mar bhí daoine ag brathir a chéile. So mar hampla ar chléite na ngailte in éireascart chun na limní hí an ocail son comhaontas le fáil. Comhaontas, so daoine ag brathir a chéile de bhar go ráidir go léir ag buint úsáide as an bhéarach saoraigh ach fan anna háchtach dus na beigh. Agus gan dat hí sais agríocht agéis cumá, mar hampla hí mesadór, tá scuin go raibh mesadór in áit a bháin I ddíróin go dtí an néú-hístíag, agus breithin in gleanchailm cile, agus chumá I gcuine mar a thuig bretheh nó breithin eile. Mar hampla dearan siad bhíoch tríhí da cuid héana acu, be réman seoige an bretheh a bhíoch acu. So an ról a bhí ag a bretheh nó ag a mesadór seo ná is dócha na cearta a bhíoh tionóntí a rialú agus ní hé go raibh gachród cothram inis hí tionóntí áirithe saibhir agus tionóntí áirithe nach raibh saibhir. So ní chothramíocht a bhí ann, ach just ag fearmach go raibh gach duine ag clín lena gceart héin. Beag nó mór. So tá chun críoch nuair seo. So bhí a caiintean son stocha an 8ú hístíag agus an 9ú hístíag. Ach cé go fara siar sa héan an nó so tácht na man Buailteachas agus is stocha I dalbhíocht go generálte. Well, cíimiid gan dat sa 7ú hístíag go bhfuil tagartí ann dusta mná agus iad bláin na mó, mar hampla an fictúr seo ó Thomas Dinley, ben atá ag bláin bó an so go sa léir. Téimi beganin fu de siar go taig dail ó higén agus ní minic a bhíad ar tracht ar an gnáhéil is trúa ach uanta feimid beganin ólis agus mar hampla sa dáin Green a scríomh sé an so tá sé tá an dáin sa craicáilte ar lí ach ar éanas crinse síos ar im agus déireann sé go tapig go bhuair sé an tím ó bhná nó ó bhein. Agus tá sé sin sa léir go bhfuil go raibh an bhein tar éis an tím a bhastrú. Agus níos fud a siar a ríist go cóideatósas agus an bethe scríomh sé mar jaablar níomh bríd. Déireann sé, Bridget was sent by her mother to do the work of churning. She too was meant to carry out this work in the same way as other women were accustomed to do. So tá sin a bhaid sí a ríist. So bhí an nó son ann hana gan dat ach measam héan sa taid a nua atá a dhéanamh go méidir gur tháinig sé níos mó chun tosaigh in neireadh na meánaísne agus ón guaigú híis díag ar aghaidh. De bhar cuasaí eacnamaíochta níos leithéine sa domhain. Agus gan dat go raibh ról a chathéin, go raibh ról ag na himmel I bhás a cheapalachas. Mar hampla seo léarscáil, seo píosa ó léarscáil ón ísiltír ó hÉireann an 7ú hístíag agus léiríonn siad an so chun de hírí agus chun de Corcaigh agus trádálathe ag tacht go dtí an cósta agus ag cineach
im agus beidir cáisc ó Éireann agus is féidir éiscin sa chúlra gribh nimena mars gannach ag déanamh an déiríochta. So beag sé sin mar chuid de tiúnscil nu atá á stiúra gom fé láthair agus atá á thosnua gom fé láthair sa túlan a dhéanaan cúmparáid idir éire agus na súlanna sa tréimh seo ó dhearann na meánaí sin ar raig. Agus céan ról in áiríre a bhí ag na himmel i bhás a cheapidlachas agus is dócha céan sais céan tiúnchar comá ag an céanna a bhí ag mar a gí ar dhaoine agus ar an dímpaileacht san himmel tharám na consequences mar déirfá i méle. So sin deir leis is dócha agus bránam fa seo ach tá nar me sí me géineach tá sais lascan an son ar ma leabhar leis a ggóid son mar tá sé déir agus tá sé rógéir an áíire ach so sin cabhar de haigh So gur míle agah agus bhín agsúil le héon chist a bheitcha goibh gur míle agah. Gur mágad as sin Eugene an himúil sé agus de ré rud éigent eilem go tapig is tascud beidir an nácainte tá sé anna chutíonnta ngúidóir an iarmhan darasí sa bhuaile a gom go deir siad de hír in anna chuid cóhéic agsúil sé. Neadidir bhfuil éon cheiste géan duine ar Eugene an sin nuair bhealach héan duine ní an rá. Tá me cuioineh an sin stocha se a réochtú ar bhór an árán Eugene nuair a bhín deise go tasan bhí tú fecht ar ilíocht beidir thar na bliantamh. Bhfuil mór an tagartís na hárán ar an gcineál Stair Shóisialta réon cúpla ceann le mas me cheasa inis, tá bíon tagartí inis is arís nach mííon den gcineál sin. Bíon tagartí dus na bithí gan dát agus den déiríocht agus don bhaistú bíon an tagartí sin go forleithin ach tá sé bhaid níos deacra tagartí speisialta áil ar an bhuailteachas mar is stocha in anna chudáitina fuair an bhuailteachas spás rih is stocha rih dhearra an néú stíag agus fiú rih an chorta bhór. So níl ach rá áráin níl siad a gomsa ní féidir am míide chanach meam go bhfuil ceanna bháin ag lile sáilíre bíonn sé a chasa is is a ríist. Tá siad cosúla na chéile tá ceanna bháin tá si buinn si an gráceannacha le ben atá ag cuiinmh ar léhananta hóige agus atááis bránach. Nis an ceann haspánas díobse an son tá sináis eisteach ar chlí mar ar chlítá an bhenig chur masla ar an sagart agus ar chéile. Tá an ceanile beganí níos románsúla. Ach tá na tagartí tá na háráin a bhaid níos forleithin sa túlan agus san rua mar bhí sé fós arsúlan so go dtí na chuigedaí agus na seacadí agus tá cúpla ceann chomá san Alban. Ach nó tá díomá armach sí nach bhfuil níos mó ann ach seans go bhfuil sé ann ach ní sé fachta go bháil. Ceir muine an tárán sin finúla leis an ceann sin an ceann a bhí ag an batí band, but sin ceann Albanach is stoilm. Ok, cha mé sin Duine mé ransúíntin mar deir si ceapan gur féadlam cuioineh ar rudnú gó beidir má chaham dua leis. Blacham leis goil an ceartta fadú nachhfuil an irid sin ann péisce ach cuioinó méir sin agus mar eiscút. Ach bhfuil
bhfuil éon cheiste géine eile seachas mise áchrála ceisina bailla héon den eile ceiste chur níl me chun an brúach réine ach an irid ach so tá ceiciúir a bháitir gur mágad scoláire manchailge se bháitir so gur mágad bháitir agus so tá chomparáid sin ann a bhfuil was tá difriochtaí áthán leis an tólinn agus leis an iarua ach Cada sa dás an fás sin just hiic tú an rud sin fé imime na hórpa ba nó iarthair na hórpa ba nó dúach nó túisgurt na hórpa go meisce ach Was stocha bhfuil sé go des comprád dhéanamh mar chlí tugann sé léargus doing an déobh mó a ríist ar chud atá efra inniu a dhéanamh ar éire ach chlí bháin so tá an Stair Shóisialta beganin difriúil sa túlan mar húsan chnic sa túlan stochar go raibh níos má síirse có níl me caiitníos ar na mná ach ar an gosmíntar generálta mar freeholders a bheithiad seachas tionóntaí digann tú so be sé go máis chuirsnach dhéanamh an son agus cúprád dhéanamh agus gon dat mar is socha go bhí rólan é agsúla có so is socha go raibh buint níos mó le fearmóí na súlanna le is socha fás gur le martóil seachas déiríocht so tá éagsúlacht eile le fáil ann ach just bhí a gobar le taidóirí óna súlanna so stocha gur bhheil siad mé ar chlí chun cúmprád a dhéanamh. Tuigim, tá sin anna himúil. Gur mágta Eugene. Beidir go bhág mé mar sin é mar sin a go bháin má ceist le ag duine ach beidir go stop mé an